cadenakunawan watasqa. Cuando cuerpollanman chayamuptin chutaptinmi cuerpollanta por pedazo ruwarqa. Por históricamente qawaptinchikmi paypa cuerponpi karqa 1500 heridas. Umanpim karqa 8 kilos llasaq corona kiskamanta. Pero paymi wañuykurqa kuyaspan. Al finalqa tocaptinku, haytaptinku qawamuy. Maqaptinkupas paymi cruzninmanta qawarispan, altota qawarispan nirqa, Padre, pampachay kay runakunata, manam yachakunchu ima ruwasqanta, perdónalos. Pero hamuwenkuqa haytakuq, kachukuq, maqakuq, chakra kitanakuq, juiciopi pawakachaq, tutallan rumi kuyuchiq, pero planta. Chaynam kankichik. Pam, tukuykuspan nirqa, pagasqam por completo. A su nombre, levanta la mano, pagó por completo. Pagó por completo, rimamuy. Pitan ñuqanchikrayku wañuykurqa. Entonces levanta la mano, gracias Dios, niychik. Ahora eres planta de uvas. A su nombre, gloria. Levanta la mano. Gracias Dios ninchikman. Karqam huk runa vidallan quykuq. Maskaykuy, maskaykuy, tariruspaqa ama suyaychu qatikuy. Tariruspaqa piraykutaq wañuykurqa Calvario cruzpi. Chaymi wañuykuspa niykuwarqanchik, tú eres la planta. Qammi kanki planta de uvas. Manam cualquierachu kanchik ñuqanchikqa. Chaymi simikimanta ama nunca lluqsimunqachu, Señor, ñuqaqa kani mana valeq, mana sirve. Amam chayta rimankichu. Qamqa vales mucho para Dios. Porque yawarnintam chaqchuykurqa Calvario cruzpi. Manam karqachu libertad. Cuidado, papá. Microta umapi. A su nombre. Imam kasqanchik ñuqanchikpaq puntata. Kunanqa pipaqtaq alabanchik. Imaraykutaq alabanchik payta, pero plantan kasqanchikrayku. ¿Dónde dice eso? Abra su Biblia, vamos a la Biblia. Mateo capítulo 20, verso 1. Mateo 21. Gracias, Diosninchikman. Porque el reino de los cielos es semejante a un hombre padre de familia que salió por la mañana a contratar obreros para su viña. Y habiendo convenido con los obreros en un denario al día, los envió a su viña. Saliendo cerca de la hora tercera del día, vio a otros que estaban en las plazas desocupados y les dijo: "Id también vosotros a mi viña, os daré lo que sea justo". Y ellos fueron. Salió otra vez cerca de la hora sexta y novena y hizo lo mismo. Y saliendo cerca de la hora undécima, halló a otros que estaban desocupados y les dijo: "¿Por qué estáis aquí todo el día desocupados?". Le dijeron: "Porque nadie no nos ha contratado". Él les dijo: "Id también vosotros a la viña y recibiréis lo que sea justo". Cuando llegó la noche, el señor de la viña dijo a su mayordomo: "Llama a los obreros y págales el jornal, comenzando desde los postreros hasta los primeros". A su nombre, gloria. Anchi, papá, anchi, anchi, anchi. A su nombre. Suwaya puncha pachaqa puñu, por si acaso. Chisichu sinam taqrachakuchkara cuarto puñusqaypi. Cuidado, ¿ah? Levanta la mano. Yo soy la planta de uvas, fuerte. Pitaq plantaykuwasqanchik? Kuyakuywan, amorwan plantaykuwanchik ñuqanchikta, ¿cierto? Ahora chay planta cuidananpaq pitataq chay dueño Dios tayta maskachkan? Levanten la mano a los obreros. Fuerte, a los obreros. Pitaq mikuchiwasun Diospa siminta? Pitaq alimentawasun Diospa siminta? Ahora, kachkanmi pichqa ministerio. Uyarichkankichu? Pastorpas, profetapas, maestropas, evangelistapas, Dios taytapa qayasqanmi kachkan. Dios taytam nin llankay obraypi. Achkam campo kachkan hawamuy. Pero asllam obrero kachkan. Obrero kanapaqqa ñakarisunmi kay pachapi. Obrero kanapaqqa tukunqam pachanchik, tukunqam zapatuyki, tukunqam chiqnisqam kanki. Uyarichkankichu? A veces ninpim Huancayumanta hasta Andahuaylaskama rinki. Warmita sikuruy, hawamuy mamá. Hinaptinmi pasakiki awranaykirayku manaña mikunkiñachu nada. Apenas tomanki gaseosa con pan, eso es todo. Y hayk'ataq ofrendayki qususqayki 200 soles. Quykuni 100 payman, quykuni 100 filmacionpaq, ñuqapaq kanñachu niyman. Chaynam sufrinchik obrapiqa. Así es la obra. O a veces piñataqmi kanqa peligro caminopi. Kanmanmi kuchpakuy, kanmanmi choque. Pero Dios taytam qayachkan obrerokunata obrampi llamkananpaq. Manachá kaypi kanqachu pago, pero kachkanmi pago hanaq pachapi ñuqanchikpaqa. A su nombre, gloria. Dios taytapa obrampi llankayqa manam predicayllachu, anciana. Qammi pichakuwaq kay templonchikta, es tu obra. Qammi apamuwaq waytata, es tu obra. Qammi tijeramuwaq cojinnikita, es tu obra. A su nombre, gloria. Cuidado, mamá, puñuchkankichus. Awamuchkankichu lenteyuq. A su nombre. A su nombre. Pitaq pagapuwasun? Hablen, pitaq pagapuwasun? ¿Es gratis el trabajo? Pero a veces es triste. Muchas veces ñuqayku dejanayku wasiykuta. Desde jueves, viernes, sábado, domingo. Y kutiykuniku lunes. Y ima trabajota chaskisunki kimsa punchawllaña? Nadie. Pero Dios taytan bendicen. Haykam yaku haywaqman, haykam pachachinman, Dios bendice, hermano. Porque Dios taytam nin, haywaykuranki profetaman un vaso de agua, tienes premio. Hinaptin puri Diospa obrampi, chay warmita sikuri mamá. Rikcharia mamá. Ya me voy. Kay wata kimsa kutillatam yaykuykamuni misionninchikman 3 veces. Y manam hayninpallachu kaypaqa rakiwarqaku hamunaypaq. Pichqa killa qipatam anticipawarqaku kayman hamunaypaq o algo más. Manam ocioso kaspaychu kaypi kachkani. Kachkanmi ñuqapapas achka ruwakuna iglesiaypi, pero hawamuy kunan. Imaynam ñuqa rikchachkani, qampa rikchari tumpallatapas. A su nombre, gloria. A su nombre. Dios taytam qayachkan obreronkunata. Sipasta, warmita, jovinta, ancianata. Si qam qawanki visionta, Dios taytam a través visionpi usasunki. Pero manam kanqachu yana kuchi, yana misi, yana allqu, eso no. Dios taytam verdaderamente kichanqa ñawikita. A su nombre, gloria. Si Dios tayta usasunki en profecía, Dios taytam obrata ruwanqa simikitakama. hamunqa don de sanidad, don de milagro. Dios Taytam ruwanqa a través de ti. Pero amam churankichu precioykitaqa. Dios Taytam nin, ñuqaqa gratismi quchkayki donniykunata, qampas gratis ya donniykunawan puriri. A su nombre, gloria. A su nombre. Levanta la mano. Paymi dueño, rimamuy. Fuerte, paymi dueño. Ahora. Hamuy, papá. Qampas hamuy, qipapi kaq. Qampas hamuy, yuraq chumpacha. Qampas wayqikucha, hamuy, papá. Corremuy, corremuy, hijito. Con todo respeto, con ejemplo voy a enseñar. Kayman formakamuchu latiganaypaq hina. Aprovechallaman. Formakuychik ya. Levanta la mano otra vez. Dios Taytam dueño ni. Obrapaqa. Ñuqa niymanchu, ñuqapa iglesiaymi niymanchu. Ñuqam kay obrata hatarichura niymanchu. Pero kachkanmi achka kaypi. Ñuqa pusamuptiymi alma hamun. Ñuqa takiptiymi masta danzan. Falso, te has equivocado. Dios Taytam por amor huykuanchik ñuqanchikman esos dones y esos talentos. Pero manam qammanchu pertenecen. Yuyarisun cuando Moisés nirqa, si presenciayki mana ñuqawan riptinqa, manam ñuqa risaqchu, Señor, no voy a ir. Pero si atiyniki ñuqawan kanqa, ñuqaqa risaqmi, Señor. Manachu presenciayki qawamuy warmi, ñuqaykuwan kanqa hinaptinqa, mejor ama hurquychu kay llaqtata. Hina kachun preso faraonpa makinpi. Si qam yanapawankiku, si qam pusawankiku hinaptinqa, ñuqaykuqa risaqkum, papá. A su nombre, gloria. Levanta la mano. No es mío ni. No es mío esta obra. Pipata kay obra. Manam ñuqa por secretario kaspay niymanchu kay pentecostal misioneraqa. No, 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 no es mío. Watanman tukurunqa cargoy. Huk chikiyaykuykunqa kay secretaría generalman. Huk chiki Dios pusamunqa predicananpaq kay lugarpi. Cargoqa es pasajero. Manam kachu caso kanchu pulpituta hapikuykuspa chaypi quedanaypaq. No hay caso. Manam kayllapichu llankasunqa. Kachkanmi achka llankanapaq campopiqa. Kachkanmi kutiriqkunata pusamunanchikpaq. Pero amam nunca criticankichu, despreciankichu. Dios Taytapa obranpi llankaqkunataqa cariñowansi qawana. A su nombre, gloria. A su nombre. Yapachaykumanraqchu? Manachaykunñachu? Que va nananman calabazataqa. ¿A qué hora empieza el trabajo en este lugar? ¿10 de la mañana? Achachayao. Imay horatam qallaykun llankay kay Palermo llaqtapi. 10 de la mañana. Haykataq pago? 50. Baraterom kasankichik hoy. Las 10 tam qallaykun llankaynikichik, ¿cierto? Kay runatam ñuqa contrataramuni, ejemplo. Chakichaykita. Ejemplo, las 10 llankaq rinanpaq. Imay horam rinqa? Rimamuy. Kaytam ñuqa qallaykuni la 1 rinanpaq. Imay horam rinqa? Kaytam qallaykuni ñuqa chayllapiña qamqa. 3 de la tarde rinanpaq. Kaytam ñuqa qallaykuni 4:50 rinanpaq. Haykataq pago kanman kay runapaq? Las 10 riqpaq. Ganaswan rimamuy, yaw, rimamuy, rimamuy. Haykataq pago kanman? 50. La 1 riqman haykam pagon kanman? 40. Las 3 riqpaq haykam pago kanman? Faltando 10 minutos. Haykataq kanman pagon? Qué regalando son ustedes. Chayqa idiomanchikpim kachkan. Pero Dios Taytapa qayllanpiqa manam kanchu chay. Chay warmichata rikchaykachiy cariñollawan. Chay ladoykipi kaqta, mamita. ¿Cuál es tu nombre, hijita? Tuyo, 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 tuyo. Qhipapi kaqpa. Ajampa. Ah, puñunkichik, mamá. Qawamuchkanim. Hukmantam puñunkichik. Wakinpa ñawinmi tikrakamuchkaq hina. Wakinpa sinqachanmi, no sé, manchikuniñam qawariytapas. Qawarimuy kayman. Dios Taytapa qayllanpiqa es diferente. Kay runam predicashkan año 90 manta, ejemplo. Año 90 mantam ganay con miles y miles y miles de almas. Kay runam predicashkan año 2000 manta. 2000 mantam ganashkan miles y miles y miles de almas. Kaymi predicashkan año 2010 manta. Chay watamantam ganashkan miles y miles de almas. Kayñataqmi ñikaramun pandemiapi chayraq 2021. Y chay watamantam ganaykun wasinta hogarninta. Y ganaykun kimsa almata Cristopaq. Mayqintan más premiota chaskinqa? Kaychu, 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 icha kaychu. Mayqintan más allinta chaskinqa? Dios Taytapa qayllanpiqa el pago es igual. Levanta la mano. Hay pago, hablen. Haykataq munan obrapi llankayta? Hayka munan obrapi llankayta? Pero perdinki wasikita, chakraykita. ¿Estás dispuesto a eso? Ni vacaykitapas dejayta munankichu última hora. Claro. La obra es complicado. ¿Cuántas veces me duele la cintura? Carropi tiyasqa hasta Ayacucho, Ayacucho Andahuaylas, o a veces hasta Pay, o a veces hasta Cajamarca. Wiqawnikim nanan, kaylawmanmi kuyurinki, waqlawmanmi kuyurinki. A veces ninpim kanqa, qawami mamita, cama con pulga. Y pikiqa manam altomanta uraymanchu, uraymanta hanaymanmi seqan pikiqa. A veces ninpim puñunki lata qarapi, chayllaraq nakasqa qarapi. Y hay gusanitos, ¿cómo se llama? A veces ninpim segundo jamonqa puka. Mikushkanki pero kay manaqa pintakaramunqa. A veces ninpim chakimanta uma puntankama qawasqa kanki. Así es la obra. ¿Quieren trabajar en la obra, sí o no ustedes? A veces ninpim pajata montaykunqa. Hinaspam 20 kilos llasaq colchata winaykusunki. Predicadorqa asnayllanwan wañurun chaypi. Esa es la obra. A su nombre, gloria. ¿Cuántos quieren trabajar en la obra? Ya bajaron la mano. Hayka munan obrapi llankayta, levanta la mano, llankaqkuna. Espérate, predicay. Sutinchikpas misionera. Mejor kanman limosnero o misionera. Mana avanza. 81 años. Imatam ruwaranchik? Ni Castropi kanchu, ni Huaytarapi kanchu, ni Huancavelicapi kanchu. Imatam años ruwaranchik? Ni Huantapi kanchu, ni Huamangapi kanchu, ni Tambo Lamarpi kanchu. Avance, misionera. Trabaja en la obra. A su nombre. Quitan nakuchkan iglesiata. Ñuqapam kayqa, ñuqapam kayqa, ñuqapam kayqa. Trabaja en la obra. Y si alguien hamunqa, recíbele con cariño. Ama criticaspa. Registrasqapas kachun o manapas kachun, qamqa chaskiykuy con amor. Porque tú no eres dueño. A su nombre, gloria. Al final paganqa Kaymantachu? Icha kaymantachu qallaykunqa pagoqa? Iguales. Kaymantam qallaykunqa pago. Chaymi cumple la palabra cuando dice, los primeros serán y los últimos serán. A su nombre, gloria. Ahora, imataq chay pago? Levanta la mano. Corona. Fuerte, corona. Y ropa blanca. Pero pipaqtaq chay corona, chay ropa blanca kachkan. Hasta el final llankaqkunapaqmi chayqa kachkan. Chiqnisqa karqa, kamisqa karqa, harqusqa karqa. Wasinta perdirqa, chakranta perdirqa, pero mana nunca chay cristiano evangeliomanta asurinchu. Astawanmi con ganas congregashkan Diospa wasinman. Chaypaqmi premio kachkan. Hay premio, hijito, hay premio, papá, hay premio para ustedes. A su nombre, levanta la mano, premio, hablen. Fuerte premio. Pitaq pagawasun. Pero llankaya, hermana Bartolina, hamyapichakurun iglesiata, ñuqallata ruwachiwan, ñuqallata, warminchiki pichanman, ñañanchiki pichanman, diáconochiki pichanman. Condenado. Apamuy waytata, cogennikipas oveja qarallamanta. Siquiera teje, trabaja en la obra. Kay pastorkuna hamuqpaq ima alegriawan churankachiwaq una gorra, una chalina, chaymi predicanqa qanmanta. Kay chompa, pero kaqaya predicasuchkanki. Kaqaya purichkan. Trabaja en la obra y no te canses. A su nombre, gloria. A su nombre. Churakuy Dios taytapa. Kunanmi promesaman yaykuykusun. Churakuy equipo, silla, arroz, fideos, azúcar. Churakuy ministerio, churakuy predicador. Pero alaycha mayllanqa platuta. Viernes tales, tales. Sábado achikyaq tales. Montoykuychikpas lavachun. Hasta domingo en la noche. Y ñuqapas anotakunim. Pero mana ya permitiwankuchu ñuqata mayllaqpaq. Asuykuchkaptin hukmi asuykaramun. Yo, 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 yo. Qanmanta ñuqa ruwaykurusaq. Trabaja en la obra. Mana mikusqapas quedanki kunan punchaw. Chaymi bien claro, miembrokunata ñuqa niykuni bien clarito. Hijitos, qipikamunchik galleta, chocolate, pan. Manapas kamanmanchu mikuy. Y ñuqapas chaynam. A veces frutaykuna kachkan. O kachkan gaseosallapas, imallapas kachkan mikunapaq. Mana haypaptinqa felizmi mikuykuni gaseosaytawan tantayta. Preferiykunim visitantekuna mikuykuchun. Pero hamuninkuqa kuchimanta, aychamanta, qallunmanta. Piya ángel karqa oveja qallunta qaranankupaq. Siembra para Dios, hijo. A su nombre. Hay pago, hay pago, hay pago. Apláudalo, hay pago. Pasawaychik. A su nombre. A su nombre, a su nombre. Kachkanchu pago icha manachu. Levanta la mano, hay pago, no hay pago. Pero pitaq pagawasun. Pitaq pagapuwasun. Entonces no trabajas gratis. Ojo. Manam pobrechu kanki. Corintios libropi nichkan kaynata. Paymi apu kachkaspa pobreman tikrakurqa kunan punchaw apu kananchikpaq. Qanmi kanki rico. Eres cabeza y no eres cola. Dios taytam qayachkan a los obreros. Predica y Diospa siminta. Taki Diospa palabranta. Pero dirígelo bien. Si lecturapi qallaykusunki, hazlo con ganas. Si alabanzapi qallaykusunki, hazlo con ganas, canta con ganas. Danzari, tusuri, muyuri, hazlo con ganas. A su nombre, gloria. A su nombre, levanta la mano con ganas. Rimamuy con ganas. Hay pago. Pitaq pagawasun. Kunan rabiariruy. Kunan qallaykurusun llankayta. ¿Hasta cuándo kayna kasun? Wachaq hinaña. Luqluruntupi tiyachkanki. Ni avanzas ni dejas avanzar. Así es la gente. Chay wallpata asurichinki kasqan kutin. Yakuman winanki kasqan kutin. Igual eres tú. Qinalla, watapuñu. Mana avanza. Perdóname, así somos la gente. Predica ya, hermano. Lluqsiytaqa lluqsimunmi kay puntaman. Hinaspam riman kaynatara. Bueno, hermanos, kayna huchasapa churinta Dios qayaykuwanraq. Ama otro día qayaychu chay winkuta. Manam Dios qayanchu huchasapataqa. Trabaja como para Dios, hazlo como para Dios. Te toca cocina, cocina como para Dios. Atiende como para Dios. Ama rabiaspa, ama winkuspa. Hayka runara kunan paqarin punchaw, Dios mío, peleanqa aycha quitasqanmanta. Te conozco pues. Hinaspam ninqa, ñuqam apamurani oveja. Promesakunim ovejata, pero wiksanqa, hallunqa ñuqapaqmi kanqa. Ama apamuychu chaynaqa. Porque tengo una iglesia, por eso sé cómo es la iglesia. Winko, haytakuq, juzgakuq, kaynata takiron, waknata predicaron, chalalala. Esa vida no es bueno para nosotros. Cambia. Yo también voy a cambiar para la gloria del Señor. A su nombre. ¿Cuántos quieren trabajar en la obra? Chay tiyaqtani trabaja en la obra. Abrázale. Otro. Llankayqa manam purillachu. Llapa anciana, anciano. Kallpanchik tukurunqaña. Pero llankawaqmi muquchaykiwan. Oracionwan yanapay. Y más predicadormanta masmi qam llankachkanki. Orando, orando. Pero kunan ancianaqa ni orakunchu ni mañakunchu. Más fecha qawaylla, programa qawaylla. Haykapim pagawana? Ah, mayopi kunan juliopiñam chaskisaq juntusniyta. Takinraqmi chayqa juntusniymi pachachiwan, pensionniymi mikuchiwan. Tusunraqmi. Es que nadie quiere trabajar en la obra. Yo dejé mi carrera. Dejé mi profesión. Dejé hasta mi evento de decoración. Saqeykuni. Porque no hay tiempo. Dejaykunim tukuy imata. Diospa obranpi llankanaypaq. Pero manam imamanta ñuqa arrepentikunichu, astawanmi kusikuni. Sí, ñuqam perderani restaurante, karan tiempo mana mikunaypaq, karan tiempo yarqaymanta purinaypaq, pero kusisqam kachkani. Porque Dios Taytaqa mikuchiwanmi, pachachiwanmi Dios Taytaqa. Y Dios Taytaqa uywakuwanchikmi, trabaja en la obra sin decir ni una palabra. A su nombre, gloria. A su nombre, levanta la mano. Gratis. Llankasaq gratis. Pero yachay bendecita. Chaymi ñuqa bien claro niykuni mi brota. ¿Cuánto es tu ofrenda? Tanto. No, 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 no. Juntakuy piwanpas. Chay siervoqa hamunmi trabajonta dejaspa, familianta dejaspa. Ñuqa munani centro centralnipi bendición. Y tantum kanqa. Y sobriman winaramunki. Y domingo chawpi punchawmantam kiki orakuspa puntaykipi entregaykusaqku. Acá está mi filmación. Y kikinmi de un canto pagaykuni. Tu ofrenda, hijo, tu ofrenda, hijo, tu ofrenda, tu ofrenda. Filmacionman, hamuqkunapaq tu ofrenda. Pero kunanqa imatam qunki ministerioman qunki? 100 soles. Haykata qunki ministerioman chay ofrenda qusqankuta. Hinaptin llankachkankichik cielo pusamunaykichikpaq, ministerio apamunaykichikpaq. Con autoridad rimarikuyki misionera. Ama penqay kaychu. Uyariyta ñuqa munani huklakunapi. Palermopim allinta bendeciykuwanku. Palermopi mikuykachiwanku allinta, chaymi entero llaqta puririmunqa, pipas maypas hamuptin. Pero nunca seas tacaño, nunca seas puñete. Diospaq allinta ruraqtukuy y con ganas hazlo para el Señor. A su nombre, que es ofrenda de amor, algo que me duele. Pero imam nanawasun 100 solesqa. Kunan chayaykamuni, Limamanta hamun tecladistay, preciowan, casi más de 300 gastaykamuni, hamuyllapiraq. Mi pasajayki quwasqanpas kamanchu. Así es la obra, pero gratis. Nunca pongas precio. Trabaja para el Señor. A su nombre, gloria. Haykaya pasaje hasta Viracochán. Chay orquesta hamunanpaq. Haykaya pasaje kachkan. Y haykataya quykunki. Y hayka punchawraq chayanqa Viracohanman. Kachkanmi familia, kachkanmi warmi, kachkanmi churin. Suyachkan. Huk punchawmi purinki qampas. Chaypim qampas yachanki. Ñuqam chayna karani. Yuyarini ñuqa bendecisqayta cuando primera wata ruwasqayta. Chay bendecisqaymanta huk iglesia kutirachiwan la misma, Tres Glorias. Chaymantam ñuqa entendiykuni allinta bendeciykuyta. No estoy mintiendo, ahí está en las redes. Luego chanta, chalinanta, chumpachanta ruwaykachini para todos los pastores. Y chaywanmi kasqa hatun punku kicharikunanpaq. Trabaja en la obra del Señor. ¿A su nombre? Piñakurunkiñachu? Seguichaykimanraqchu? Claro, qampan antenaykiña sayarichkan. Levanta la mano hacia arriba. Soy la viña, nichik. La viña del Señor. Ahora, pikunatam Dios contratachkan? A los obreros. Ahora, imata ruwasun chay plantawan? Puñusun, rigasun, sipisun. Abra su Biblia, San Lucas 13:6. San Lucas 13:6. 13:6. Wow, ratuchalla ahora. ¿Hasta qué es la hora, papi? Villabanquia, porque kachkan promesa ruwananchik. 13:6 de San Lucas. ¿Ya lo tiene? Leí cosa. Tenía una higuera un hombre plantado en su viña y vino a buscar fruto en ella y no lo halló. Y dijo al viñador: he aquí, hace 3 años vengo a buscar fruto en esta higuera y no lo hallo. Córtala para que inutilice también la tierra. Él entonces respondiendo le dijo: Señor, déjala todavía este año, hasta que yo cabe alrededor de ella y la abone. Y la abone. Kutiramunkuñachu? Ya, chayllapiraq ratuchaman chaskiykunanchikpaq palabra tukuyta. A su nombre. Levanta la mano. Como obrero, rimamuy. Rima yaw, como obrero. Maytaq kaspi, ¿quién se llevó mi palito? Makita jugar y altoman. Como obrero, número 1, voy a abonar. Imatam ruwasun número 1? Kaymi chay planta, ejemplo. Kay chakisqa planta sumaq wiñananpaq. Imatam número 1 ruwasun? Tukuy kaynintam uchkurusun. Hinaspam abonasun. Levanta la mano. Abono. Fuerte. Abono. Kay planta wiñarinanpaq. Imam kasqa chay palabra? Fuerte. Abono. Y chay palabrawanmi abonakunki qam, número 1. Diospa simintam leenki. Diospa simintam estudianki. Uyari. Diospa siminwanmi pachakunki. Dios. Diospa siminwanmi purinki. Diospa siminmi kanqa ichinayki, lluqsinayki, yaykumunayki, purinayki. Y Diospa simintam willanki churikiman. Diospa simintam willanki willkaykiman. Diospa simintam willanki masaykiman. Diospa simintam willanki llumchuynikiman. Diospa simintam willanki nietoykiman. Diospa simintam willanki vecinaykikunaman. A su nombre, gloria. Diospa siminwanmi wiñarisun, qawamuy. Diospa siminwanmi puqusun. Diospa siminwanmi wiñarisun. Mana chay kaptinqa winku, hukmanyaq, iskayaq pasakuqmi qamqa kanki. Debilitado, cansado, agotado, pipas maypas antoqin qamta apakusunki. Porque manam kanchu palabra ukunchikpi. Manam kanchu Diospa kuyakuynin ukunchikpi. A su nombre, gloria. ¿Sabes? Ima punchawllam hapinki Bibliaykita? Martes. Fuerte. Jueves. Y lunes imatataq ruwanki? Imatam ruwanki miércoles? Imatam ruwanki viernes? ¿Ah? Kaspincha. Hinaptin almayki kachkan, claro, cuerpoykiqa wiksasapa kachkanki, wiracha kachkanki, pero en espíritu manaña kawsariq, manaña avanzaq. Hinaptin falta abono, chakisqa planta, mana wiñaq, mana taqllakuq, mana aplaudeq, puñuylla puñuq, porque no hay palabra en tu corazón. Chaynakunawan a su nombre, chaqaya kachkanraq. Levanta la mano, planta, planta verde. Imawan wiñasun? Iman chay abono? Imatam wawaykikuna qawan? Vaca Lola, Bartolito, Granja de Zenón. Chaytam qawan. Hinaptin waqay tiempo, nanay tiempo, mana nunca wiñarinqachu. Pachaykiqa cuestanmi. Celularniyki cuesta 1500, 2000 soles. Bibliaykiqa mana cambia, años y años mana mejora. Kananmi en tu biblioteca siquiera pichqa clase, traducción, hapiykunaykipaq. Punkupi kachkan hermanonchik Abilio apamun Bibliata. Chaypaqa tacaño kanki. Mana churaq, mana rantiq. Ni wiksaykimanpas qamqa winankichu. Más imapaqñaya guardan qullqaykitapas. Weqawninpi azucarninpas kanchu, ni kachinpas kanchu, ni gastayta munanchu. Manam Dios chayta ninchu. Ahora es tiempo mikunaykipaq. Kunanmi tiempo pachakunaykipaq. Manam yachankichu imay horam wañunaykita. No sabemos. Hoy estoy. Quizás mañana ya no. Por eso abónate con la palabra. Pedro nin, imaynam kay uña wawa maskachkan lechita. Chaynapuni maskaychik Diospa siminta. A su nombre, gloria. Uña kuchipas qanmantaqa allinraqmi. Mamanpa cuerponmanta lluqsimun, imaymantaq siqaykun. Pero qamqa palabra hora puñuq, mana avanzaq. Chaytam Oseas nin, llaqtaymi fracasaron por falta de conocimiento. Palabra hora puñuylla. Hinalla haytakuq. Te conozco. Hinalla maqakuq. Hinalla sikukuq. Tutallan warminta kunkanllapiq qirqiryachiq. Pero siervo de Dios, hijo de Dios, visión qhawaq, lengua rimaq, condenado. Cambia esa vida. No hay palabra en ti. A su nombre, gloria. Yapachaykuymanraqchu. Hinalla chalalala warmipas. Cuentowan correkachan desde primero wasimanta hasta la última, hasta Angos Camarín. Sawaykama seqan. Chismita willakustin. Kachkanmi Diospa palabran estudianaykipaq. Abónate. A su nombre. Chaymi runa mana hamunchu. Manam respetaykichu mas kaypi kaptikipas chayna runataqa. Qaqchanaymi deberni. Kaymantam Dios juzgawanqa huk punchaw. A su nombre, gloria. Qamkunapas igual manera. Cambiasun sunqunchikta. Abónate con la palabra. Esta palabra ya no habrá más. Tukunqam siminchik. Tukunqam palabra. Hinalla haytakuq. Hinalla chakramicha piñaya montinta apanqa. Tuta punchaw haciendanpi tiyaq. Nunca hagas eso. Brujeriapi correkachaq. Brujoman tutallan riq. Viernesninpi asuykun, pero martesninpiqa danzanraq. Palabra kaypi kayta deben. Palabra kaypi kaptinqa waqay hamunqa, nanay hamunqa, angustia hamunqa, problema hamunqa. Qawarisun altota. Somos más que victoriosos. A su nombre, a su gloria. Aplaude, aplaude, aplaude. Levanta la mano, abono. Kuyurichi, abono. Quiero ese abono, hablen. Imata munanchik. Chay tiyaqta ni abónate, abrázale. Ganaswan, abónate ni. Winko vidayki tukunanpaq. Claro, hasta cuando chuqchu. Mana avanza, resentido. Payqa piñakurun imawanpas. Pastornin mana risqanwan piñakurun. Hinaspa nin, pastor ya hamuchun visitawaqni. Resentido. Abónate con la palabra ahora. Sigichaykimanraqchu? Kachkanraqchu horacha hasta las 3 media niwarankichikma. Las 4. Santo Dios. A su nombre. Yanqata escaparuwaq kunanmi punkuta wichqamunqa diácono. Hinaptinmi kay kay chikamanta lluymi promesaman yaykusun. Así es que piensachkayña watanman kananmi siquiera pichqa cancha de orquesta como en Pucacolpa, Chaspata. Pichqa cancha orquestawan ruwamuniku 81 años de aniversario de la misionera. Ñuqanchikqa hukllaylla orquestawan qiwitiachkanchik. Promésate, watanman hamuchun Viracochán. Pero hamuchun con más número. Qué lindo sería eso. Pero allinta puñuchi, allinta atiende, allinta huy. A su nombre, gloria. Cuatro manta tocaykuchkanku, mana samaspa. Pero qamqa huykunki ofrenda de miserable. Eso va a darle. Por eso abónate con la palabra. Palabra kaypi kaptinqa huykunki wak orquestaman. Siga adelante, papá. Sigue caminando. Carro se malogra a veces. ¿Cuántas veces en la obra el carro se ha malogrado? Carro hombrucosqa kutimuniku desde Tambo hasta Huamanga. En Lima nomás se malogró. ¿Qué tiempo será? 2 semanas. Promesa de bendición pa carro. Malogra hasta las 4. Haykata qusqaku ofrendanta 600. Y haykapaq allichayku para 800. Ni haypanchu ofrenda. Gasolina kanñachu. Así es la obra. Por eso, abónate con la palabra. Amén. A su nombre. Hamuy papá, chakisqa kaspi. Levanta la mano hacia arriba. Levanta la mano alto, rimamuy. Agua. Fuerte agua. Chaytam nin Salmos. Yaku patampi sachaqa chakisqam tukuy tiempo. Amén. Amén. Chakisqam. Verde. Hinaptin abonon kachkan, imantaq faltan? Pasaway, yaku. Ahora imataq chay yaku kanman? Levanta la mano. Levanta la mano arriba, rimamuy. El Espíritu Santo. Imataq chay yaku? Hinaptin allin planta kananchikpaq. No solamente palabrallachu kaypi kayta deben, sino Diospa atiynin. Ima sumaqtan tuta. Ay, hayk'ataq sintikurqa Diospa atiyninta chisi tuta? Levanten la mano. Arriba, arriba la mano. Ima sumaqtan Tayta Diospa presencian tuta asuykaramuwanchik. Y chaymi mantenenan qamkunapi siempre. Diospa atiyninmi hamunqa. Rupariy, pero verdaderamente bautismo del Espíritu Santo. Si ñuqa, hamuy papá. Si ñuqa yanqata ruwasaq, salta hijo, salta, salta, salta. Más, más tukunaykama, siga, siga, siga. Siga, siga. Si ñuqa kayta yanqa ruwasaq, manam kay qhari chayanqachu ni media horamanpas. Pero Diospa atiyninwanmi ichaqa mas kimsa tawa horapaq tusukunki con ganas. A su nombre. A su nombre. A su nombre. Chay atiyta munanchik. Chay atiymi faltawanchik. Chay atiyqa cambiawanchikmi. Chay atiyqa mejorawanchikmi. Pero qam kanki chiri, mana sienteq, mana munaq. Diospa atiyninta maskaychik. Diospa atiyninta munaychik. Diospa atiyninta maskaychik siempre. Levanta la mano. Diospa atiyninta maskasaq. Quiero agua. Chay tiyaqta ni busca el agua. Rimamuy. Qam kanki hueso seco ni. Abraza. Porque Dios tayta nirqa profetata, profeta. Wakpi munturayachkan chakisqa tullukuna. Kachkanmi achka calavera munturayachkan. Correniykamuy. Chakisqa tullu. Kutirimuy vidaman. Niptinsi kasqa miles y miles y miles soldados caídos. Levanta la mano llapa chakisqa tullukuna. Levanta, levanta la mano. Kunanmi kawsarisaq, rimamuy. Kunanmi kawsarisaq. Chay tiyaqta ni chakisqa tullu rikchariy. Abrázale. Queremos agua. Kay yakutam, kay yakum kanqa alcaldepa ukunpi. Kay abonom kanqa kay alcaldekunapa ukunpi. Chayna kaptinqa kay llaqtam avanzanqa. Y Dios taytam munanqa proyectos, visiones hamunanta. Porque palabra mensi llaqtay umamanta qallaykuspa qunquranpa mañakamaptinqa ñuqam libraykusaq, hinaspam ñuqa mayllaykusaq. A su nombre, gloria. Agua. Queremos agua. ¿Cuántos quieren ese agua esta tarde? Kachkan abono, kachkan yaku. Hinaptinqa allintam rururusaq. A su nombre, gloria. ¿Ahí está el tiempo? ¿Hay tiempo todavía? Corre, papá, saxista, aparamuy una planta. Corre, corre. Una ramita. Corre ya, broma. Corre, corre, corre. Con su rama, levanten la mano. Quiero esa agua. 120 un en el aposento alto. Cuando ati hamunqa, poderoso kankichik. Diablom lluqsinqa, ñawsam qawarinqa, cojom purinqa, mancom, oh Dios mío, cuántas maravillas Dios no hará con Palermo. Cuántas cosas no hará Dios con ustedes, Palermo. Pero nunca hagas casito. Qué lindo crezca. Watanman piensa más grande. Ruwarusun hanaypi, ruwarusun hatunpi. Hatun equipota apakamusun, dos por lado, tres por lado. Chaywan allinta fiestata ruwarusun. Hamunqam Chupqamanta, hamunqam Huantamanta, enteromantam hamunqa. Tú puedes. Y más kay Diospa atiyninta. Qusayki dejarusunkimanmi. Warmiki dejarusunkimanmi. Pero el poder de Dios nunca te va a dejar solo. Y Chaypa hawantam hamuchkan dones, sanidad, visión, profecía. Las ancianas soñarán sueños. Los jóvenes profetizarán. Habrá grandes cosas en ustedes. Pero kawsariykusun. A su nombre. Levanta la mano. Gloria a Dios. Me gozo con la palabra, Nichi. Yapachaykuymanraqchu? Seguichaykuymanraqchu? Listo, secretario. Tres cuadernos. Rapidito kayman hamuchkanqaña. Maychay planta. Kichaykusun chaypaq San Juan. Capítulo 15:5. Kichaykusun, kichaykusun. San Juan 15:5. Kimsa cuaderno ña kayta debinña. Tres cuadernos. Apuraya taytaku. Tesorera. Pitaq tesorera kay lugarpi? Kanchu tesorerapas. Muy bien, uyarisun. Maytaq chay planta? Plantaman riq wañurun. Uyarichik, ya. Uyarichik. 15:5. Levanta la mano hacia arriba. Uvas plantaqa ninchik. Fuerte, uvas plantaqa wayunanmi. Chay tiyaqta nin wayunayki, dile, abrázale. Wayunanña, no te preocupes. Gracias, hermano Melquiades o Elciades, no sé, ima sutinpas chaymantachaqa. Qayaykamusqanmanta. Pitaq pusakamuwara? Paychu pusamuwara. ¿Dónde está Eliseo Albina Gorda? Riqsiykuyta munani, pitaq? Ah, el pastor. Ya, hapiramuychik yanqata escaparuwanman. 15:5. Ñuqam kani uvas planta. Qamkunañataqmi kankichik kallmaykuna. Ñuqapi takyaq achkatam rurunqa. Ñuqamanta sapanchakuruspam ichaqa mana imatapas rurunqachu. ¿Dónde está la planta? ¿Dónde está la planta? Eucalipto. Termino con esto. Uyarichik, tukumuchkaniña. Correchimuy, correchimuy, papá. No es ortiga, ¿no, hijo? Allá. Qawamuy. Jesús nin, ñuqam kani kay tronco principal. Pim pay? Kay kachun uvas planta. Ejemplo. Mayqinpitaq rurunqa? Tronconpichu, kallmanpichu? Fuerte. Cristom nin, ñuqam kani kay tronco principal. Qammi kanki kallmay. Y si ñuqapi kanki unido, waqay hamunqa, nanay hamunqa, problema hamunqa, angustia hamunqa, ama nunca qipata qawarinkichu hinaptinqa achkatam rurunkichik. Achkam kanqa ruruyniki, achkam kanqa accionniki. Ñuqam yachani imam obra ruwakuyta qamkunawan. Pero si kayna kachkaspa problemawan waqaywan Diospa wasinmanta ayqikuranki, tomakuq tusukuq rikurqanki hinaptinqa kayna unido kachkaqmantas kayna kurunchik. Y kayqa rurunqa. Ahora, imaynam chay qatqikuna? Abra su Biblia, vamos a la Biblia. Gálatas 5:19. Manam kanchu ni yakuchapas kaypiqa. 5:19. Yachasqaykichik hinapas aychapa munasqallanmi kawsakuqkunaqa, Huchallapim purinku, millakuypaq kaqkunatam ruwanku. Manaña penqakuspam hanrakunku. Taytacha mamachakunallatam adoranku. Paykunaqa layqanakuyllapim, chiqnanakuyllapim, lirianakuyllapim, envidianakuyllapim, hinaspam piñanakuyllapi purinku. Kikillankupaqmi imatapas munanku. Rakinakuyllatam hatarichinku. Sapa sapaqmi huñunakunku. Munapayarikunkum hukpa imantapas. Tomayllapi, fiestallapim purikunku. Ruwankutaqmi chayna rikchaq huchakunatapas. Ñawpa nisqayta huktawanmi nimuykichik. Chayna mana allin ruwakuqkunaqa manam yaykunqachu Diospa munaychakusqanmanqa. Qawamuy puñuq, puñuq tukuykunan ichaqa. Si Dios Taytamanta ayqirusun, munasqanchikpi purisun, mapa mama qawamuy tukumushkaniña. Ruruykim kanqa, levanta la mano. Altoman, hatqi, rimamuy. Rimamuy yaw, hatqi. Imaynam kanqa rurunchik? Ahora chay hatqiq imataq? Huchapi puriq, trago munaq, cocanmanta mana wanakuq, tutallan coca akuq, torqan toqran lambiq, kaynam kaspinpas chaypaqa llaqwananpaq. Hinaspam nin, cocamanta prohibikunki, Virgen Mariapa llantusqan coca mamaqa. Chay cocan tragoman apasunki. Aychapa ruruyninmi fiestapi purikachay. Tomaq riq. Ancopi kanqa ánimo radio, corren chaymanpas. Kayman hamunqa Martina Malacara, rin chaymanpas. Ídolo Wayllaino, Eder Limaylla, correnmi chaymanpas. Aychampa munasqan. Compadrenwan, comadrenwan peleakuq. Llapa recién casado, casarakuykuspa, lata colchan, lata frazadan, hombrokusqa mamanman seqaykuq. Imaman chaskinraqmi chay condenadota. Hamuy ya, hijito, ñuñusayki, ñuñupaq waqaymi kanki, ¡mua! Ninraqmi. Wawanpa vidanman winakuq. Ay así. Rakinkuy, imanasunkitaq? Chullalla wawa mikusunkichu imataq? Taytaykimachu chupayachu imataq? Jovenraqmi kani. Huktapas wachakuymanraqmi ninraqmi. Apiykapuway mamá. Rabichkankichu? Mana, no. Cuidado, mamita. Chayamusqaymantam kay puntapi kay ancianita tiyan. Y kusikuni ñuqa. A su nombre. Ñaqa qawani waqmanta asintunta maskan, maskan, maskan. Hermanos lindos, peleapi ocupakuchkanki. Obras de la carne, warmiyuq kachkaspa, huk warmi wislapayaymi. Obras de la carne, ahí está. Qhari masin antojaq, warmi masin antojaq. Chismepi corrikachaq. Ay, Dios mío. Obras de la carne. Ñuqachu niño o dice la palabra? Pablotaña sikuypas, haytaypas, maqaypas. Chaynankuna levanten la mano. Chaqaya, hukchalla kachkasqa. Chay tiyaqta ni amaña masta taratatankiñachu. Abrázale, di. Dile, dile. Cambia tu vida, di. A su nombre. Y en pastores también hay. Sí hay en pastores. Imanaypi mana reunionman hamuranichu. Chayna kaptinmi mana reunionman hamunayawanchu. Ni munanchu capacitacionta. Ni munanchu ayunakuyta. Ni reunionninman rinchu. Dios mío, un solo tapan cuadronta condenadoqa. Cambia esa vida, obras de la carne. Sin Dios no somos nada. A su nombre. Angosopi creeq. Kay kaspipi creeq, kay idolopi creeq. Mamachapi creeq, taytachapi creeq. Qullqin Diosniyuq, chakran Diosniyuq, cambia esa vida, obras de la carne. A su nombre, gloria. Wawanpa vidanman winakuq, mamitas. Hinaya sipinakuchunpas, tu ora. Kikinmi maskakura, manam pipas balatachu umanman churaykun. Kikinmi maskakura, sabía cómo era. Y mamanman corrichin cuentota, kaynaramuwanmi, llapchiramuwanmi, seqwaramuwanmi, raskaramuwanmi. Kutirichi wasinman. Recién casado, wasinmanta anchuchu huklawman. Haqa ukumipas yachamuchun. Chayrapim problema kachkan wasikipi. Pero eso sí, ora wawaykipaq. Obras de la carne. Poquito más. A su nombre. Chakra kitanakuq. Totallan papa suwaq. Ah. Aquí hay así. Sábado gloria amriki ninraqmi chayqa. Yachananqa hasta texto bíblico. Porque antiguamente nin uvasmanta kaspankiqa hukpa chakranman yaykuykuspa mikukaykamunki saksayta. Aninmi Biblia chay ñuqapas suwani papata ninmi. Condenado. Cambia esa vida. Cambia tu vida. ¿Podemos cambiar obras de la carne? Tocó mucha niña, papá. 5:22 que dice en el mismo libro. Chuya espíritu tawmi kawsarichiwanchik. Kuyakuyta, kusikuyllata, hawkallayta, pacienciakuyta, sumaq sunqulla kuyapayanakuyta cumpliyta, llampu sunqulla hinaspa imapas controlakuyta. Manam ima kamachikuypas kay allin ruwaqkuna contranpi kanchu. Mira, si Dios taytawan qawamuy, tukumuchkaniña. Chay ansata rikchachiy, qipaykipi kaqta. Buenas noches, mamá. Panadero puñun punchaw pachaka tukuyta tanta ruwasqanwan. Si Cristopi kayna kasun, ya, ya, ya termino, hawamuy. Hinaptinqa kanqam kuyakuy ukuykipi, chaymi chay ruruyki. Kuyanki enemigoykita. Kuyanki, hawamuy mamita, llaqta masikita. Kuyanki aylluykita. Porque Espíritu Santo danzayninwanmi cambiaruwanchik ñuqanchikta. Kanqam paciencia, kanqam genionchik controlay. Manañam pitapas qaqchankiñachu, ni azotenkiñachu, ni latigankiñachu. Has cambiado y alma ganaypim rinki. Kuyankim pastorniykita, kuyankim pastoraykita, kuyankim runa masikita, kuyankim papito lindo. A su nombre, gloria. Conclusión. Dios tayta nin. Por cuanto ñuqa hawamuy rirani fruto maskaq. Hinaptinmi tarirani hatqi frututa. Kaymi sentencian kanqa. Número 1. Llapa perqantam tuñirachisaq. Significa Diospa proteccionninmi tukunqa. Si kayna huchapi kasun, haytakuq, maqakuq, coca akukuq, trago tomaq, peleandero kasun, suwakuq kasun, kitakuq kasun, brujopi creeq kasun, coca hachu kanki, Dios taytan permitinqa maldición hamunanpaq, unquy hamunanpaq, miseria hamunanpaq, fracaso hamunanpaq, hawamuy. Qhipamanta ruwaykusaq huk ejemplota wak hermanonchikwan, silla de ruedapi kaqwan. Hasta la muerte mana chakiyuq kanqa. Maytachá Dios tayta nirqa sano kachkaptin. Wanakuy, wanakuy, wanakuy nispa. Maytañatataq Dios Tayta qamta nisunki wanakuy, wanakuy, wanakuy. Yo creo wawqinchik kunan nichkanmi imaynara kutiruyman kaymanta kimsa wata qipaman. Qunquranpari hasta anqu ruwanmanmi. Pero la vida es tan triste. Kaymi qampaq juicioyki hamuchkan. Hinaspam nin, ñuqam puyuta nisaq, amaña parachimuyñachu. Chaymi significa Diospa bendicionninmi tukurunqaña. Deudado kanki.